Kebon salak jangan dicangkul, kebon sendiri kagak pe-ape. Nyuruh anak belajar main pukul, lah dia sendiri kagak bisa pe-ape. Ya tapi nggak apa-apa sih ih. Mungkin dulu babe lu juga maunya begitu. Cuman dia kagak ada kesempatannya aja kali. Iya kali bang. Tapi sebelumnya saya mau nanya bang. Nanya apaan? Kenapa bape nyuruhnya silat sih bang? Kan banyak tuh bela diri luar yang keren-keren. Ya mungkin karena babe lo orang Betawi. Lagian juga ih, silat itu budaya dan bela diri asli warisan leluhur kita. Udah diakuin juga lo sama UNESCO. Dan ya kali bagus juga kok sama bela diri luar. Kudunya kita ikut bangga. Gua kasih tahu sama lo nih ih. Buaya di pinggir telage, melate di waktu pagi. Nih budaya kudu kita jaga. Kalau bukan kita, siapa lagi?